Mauliate godang situtu sidohonon nami. Asa bagot ma tong na marhalto, robean na mardolok. Horas ma hami hasuhuton paranak marga Simbolon, songon i hasuhuton parboru marga Nainggolan. Tuhan ma na saluhut di angka na manggohi, di angka pasupasuna. Hipas ma hami antong na manjalo, tu hipasna ma hamu na mangalean. Jadi, ya. Ini, biar ada ongkos kalian nanti ke Jepang, ya. Satu kali mengambil. Ambillah ini sebanyak-banyaknya, masukkanlah ke kantong suamimu, ya. Kita mulai dari tiga. Tiga, dua, satu. Iya, banyak. Iya. Iya. Songon na aha do te? Songon na homit do pansompok ni boru ni raja i. Daoron do hubereng ATM ni on, ibunihon. Maol do da dapot on. Ya. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, raja i Nainggolan. Di sada ni rohanta, di tumpak na godang on, di dos ni rohanta, di hita paranak dohot parboru, pasahatonta ma on tu hulahulanta. Hehe ma ho, pasahat ma tu hulahulanta. I do, jalo hamu ma nantulang, di tumpak na uli, di tumpak na denggan i, las ma roha ni nantulang. I do. Laos i ma, hehe ma hita tu hundulanta, boan hamu ma tu hundulanmu, hita pe hehe ma tu hundulanta. Lumobi ma di hamu boru nami, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Atik adong dope na laho siubasanmu.